Toi là, viens ici. Hakkunde ma e Allah, o tableau laaɓi? Ça, c'est propre? Heɓa linto. Hein? C'est pas mouchoir. Ko mouchoir effacirteeɗo. C'est pas le chiffon. C'est pas le chiffon. Demain, si tu viens ici sans chiffon, je vais te chicoter. Flanque-toi. Toi, va là-bas. Ñande ɗum watti wo. Si ça se répète, c'est pas bon, nani? D'accord, monsieur. Hein? Faut dire à ton papa et à ton maman de te laisser tôt, tu viens à l'école, ok? Awa. Hein? Awa, monsieur. Ok. Aujourd'hui, on va faire calcul. Hein? D'accord, monsieur. Calcul. Calcul. Toi, lève-toi. Un plus un. Est égal à deux. Quoi? Est égal à deux. Assieds-toi. C'est quoi? Il dit un plus un égale à deux. C'est combien? Un plus un. Hein. Ça fait 11. La ilaha illallah. C'est deux un. Monsieur. Wookee mo, wookee mo. C'est bon, taisez-vous. C'est un un. Un, un, un. Ça c'est 11. Attends, attends. Tu es trop bête. Tuɗi juuɗe maa ɗen. Oo ɗoo. Si wattike oo ɗoo, woni jelu? Ɗiɗo, kolli ɗiɗi wattike ɗo. Merci. Si go'o wattike e go'o, ɗum woni ɗiɗi. C'est ce qu'on dit, go'o ɗum ko un. Go'o ɗum, ɗiɗi. Ɗiɗi ko deux. Si un plus un ko kolli ɗiɗi. Est égal à deux. Un plus un ko kolli ɗiɗi est égal à deux. D'accord, monsieur. Neene makko. Germitode. Andi, andi na en gore. Fiyon. Andi natala neene makko. Neene hombo? Na fi, na pagayi, waɗugol on pagayi. Allahu Akbar. He, miɗo yii ka ɓeya, ka moodi Juma leyto. Neene, ɗo anndi ko to mi woyi ndaarugol balon ka. Hiɗon anndi ko juulde fota ɓe mantorayno ka. Ɓen no marani on ɗon doomi kiikalaaji. Hakkunde la mi anndaa doomi ɗin ɓaawe ɓe ɗi tawi nandi ɗum ɗon ko poore, ɗi moɗu. Hecci hankin, mi anndaa ko gore janngo yani la Muusa. O wiila o bay makko o ɓay, ɓaa ko ɗum ɗon ko ɗuma honno. Ko juulde ko poore, ɓe felaa doomi ɗin goy. Ɓe yaani ɓe soodanoy on ɗo ɗuma, honno juulde ko menuisier ɓe moƴƴinta kon. Ɗum ɗon ɓaa ɗi tawi ko ɗuma, ɗi moɗu few. Ɗi tawi ɓaa ɗi tawi ko leɗɗe, ɗi moɗu. La ilaha illallah. Mamadou Aliou Baba, a fenay. Nene mi fenaade. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari mi yaari siga ma. Ene ko ni mi ne'irma. Nene ko an ay dowruɗo moɗi julle. Ɗum ɗon ɓaa ɗi tawi na an a filloto ɗum ɗon, hakkunde ma Allah, filloto ɗum ɗiɗo e tato nanane. Hakkito mi ndaara. Julle poore ɗen, ɗum hay si goɗɗo alaa ari, si mi pentike ma jooni. Julle poore ɗen, mi ƴakku ɗum ɗon, billahi nene, hakkunde Allah. Ban on kam ɓaa ɗi tawi ɗum ɗon ko poore ɗi moɗu few. Nden ɗon, ɗon ko ɗon ko kuday nden ɗon. Kuday, ayi, si mi nanti nden ka hunduko ma. Nden ko non. Ɗen beppale njare ɗo, si mi nanti ɗe, mi feera hunduko ma kon haa ka noppi. An anndaa fenaande moƴƴa? A tawira Allah fenaande, a tawira baabe ma fenaande, hiɗa fende. Ko an tawi ɗum ɗo, ɓay ɗum ɗo min ngaro naalan ɗum. Min kadi mi haalana. Imi yeeso yandi. Nano nde fiyande. A ñaamay joyo ƴakka julle ɗen. Penaale njane. Ɗum ɗo, arta Allah. Ay, konto wonɗo yawde? Ɗum koy min, konto wonɗo yawde? Mbuuɗi ko haddunde kon fii seeyo. Mi fokkiti jonne lan nde heña heña non. Ko yaawi fut. Mi alaa lande day si no woodi ma alaa, jonne lan. Awa naɓoran ka sere hin. Naɓoran min joni sere. Billahi. Naɓoran ka sere joni. Yankata ɗon jonnaade lan. Teddungal lan. Aha, kan dani ɗo ne. Ha, ko min dani. Hannde ko ɓe woni ndelan ko alaa hakkille, hannde laaɓani lan koy. Ko ɓe woni ndelan ko alaa hakkille. Alaa ko ɗuɗɗi ndaala, ko min jonne lan mi naɓa ko. Joni ɗuɗɗin haala tun, joni ƴetta naɓa lan. Kon naɓata mbuɗɗin. Hein? Ɗin mbuɗi konto yata, mi sikkude ɗa ñaamude ɗo ka. Ya heɓude ko faala. Honno? Ko sere. Ko non sere? Société ko men jokki ɗo. Awa société mon. On société mo On alaa ko yaade ɗon jonnaade. Min ma on société ko jokkuɗon. Yaye jokkondiron toon on société ji mo. Min miɗa annde, min ko société am ɓura. Ka, ka ɓayɗo ɓa on jonnay la. Ne. Awa inno annda seeke lan ɗo annde. Parce que ko ɗon heddi. Kono no woli no min mi wolaali ko. A woli? Wota ɗo hannde on. Fii on ɗum goɗɗo no duwa nanngude. Ko haaju ma woni ɗon hannde. Min lawama a ñande ñaamete. Ɗo waawi kam. Lawama a ñande mbuuɗi, si no woodi. Ko ɗon kadi ɗon. Sa yii mi jonnal ma alaa woni. Jooni a waɗam. Suis-moi. Hannde on iwata ɗo. Accu mi fala kam. Accu. A fete woni. Accu janngoy. Mi accitata. Hannde o waray lan, non jonnay lan ko naata ko. Ne. Ok, c'est bien ça. Yo mi waɗe? Ok. C'est ça, ko ɗum faaluɗaa. Comment? Salamu alaikum. Ka ɗon golla tu? Ii, miɗo paaka ɗo ɓiɓɓe camion on ɓe inno ɓe aranay jooni. Miɗo paaka ɓe. Est-ce que mi laccata mo biriji jooni? Miɗo yarna. No yaade moƴƴa kono. Yeede biriji mo non. Jooɗo. Alaa ga. Iyo. Sinaa ko heɓuɗo. On ɗum. Waɗi aljanna ñaamaale o jaka gertogal ngal. Ey, ɗum metti lan. Wallaahi. Haaju makko ton, he, mo kala no wayi wa hoore mum. Goɗɗo si suɓike bukkol aduna ngol, haɓɓiti ko ngol o pooɗata. Yo pooɗu. Min o mo ndayiɗe. Piyo ñaami ngal gertogal, mi yaltaari, mi wowlani goɗɗo koye min ni gerto an no ñaama. Kono anndi yimɓe ɓen, enen men annda, ay menen meɗen ɗon. Ɗum ɗon non, ɗum ɗon moƴƴa. O yimɓe si woni kawtal, duwa yaafondireede. So yaafaaki, min, miɗo anndi ko mi desidi ka ɓernde an ɗo ko. Ko miɗo anndi tun meɗen ka diiwal ɗo. Si on nanayno ko wolata o. Yo jokku wola ton. So ɗon ronki ko o dari wo ko inde bonde. Mi haɗii mo haa mi ronki. Wo ko fottuɗo wo huɗo fuɗata. Himo yenna on tun mo saado inde bonde. Onon ɗon muññii goy. Min si ko mi wono mi accata. Aduna ɗo. Aduna ɗo, si goɗɗo wowliima goɗɗum e ɓaawo ma, o wowlaali yeeso ma, anndu on tigi suusataa ma. Si o tigi jokkitay ko ɓaawo ma tun o wowlata. Min mi haajaaka e wowo. Kono naa on accu onon kadi. Goɗɗo si yalti bonne, min si ko min, min piiji ko ton yeƴata ya min gulo. Yee! Anndi non gorko e debbo fotataa kadi ɓerɗe. Naa kono bonnere, mo bonni ma nde bonni ma jamaanu moƴƴa. Haaju makko ton, kanko foti non. Jiwo, min mi yiɗaa hay goɗɗo ara wowlitana lan ko goɗɗo wowli lan. Welataa lan few, few. Habbo to, non, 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 habbo lan, habbo lan. Ko ɗum woni huɓɓugol yiite. Welataa lan ka soobee, welataa lan ka samakal. Si goɗɗo jokki fuɗɗike kalum, wowli innde an nden haa naatoyi saare Kindiya, maa haa saare Dalaba, maa Labe. Hii? Bata gooto ar wowlitana lan, tamos gooto saadano lan, ɗum ƴawnugol lan ɓernde. Ko giggol. Ɓay si mi yiɗaano, mi wowlataano. Yimɓe ɓen buy no wowlude on, kono Gulo, Gulo, min ko tinndiraɗaa kon fii Alla ta hawrin ɗum ya. Taw yennande min fewɗo ɓuri lan alaa ɗo, wata on yenna. So yii mi wolani yo, si mi yiɗaano mi wolata. Jooni non hannde kam, hay mi nani ɓe na ɓe wara yo mi wolata. Gasi, accitu ɗum. Ɓay onon ɗo waywa debbo. Min on alaa ɓernde. Min mi alaa ɓernde. Ɗum moƴƴa. Min ko daande tun mi woni gollirde, ɓernde mi alaa. Sifa ɗum non si goɗɗo jokki wowli lan haa janngo wa jooni. Min ko mokoba, ko mi julɗo, ko mi dimo. A nani? Mi waawataa yaade mi lannditoo goɗɗo fenaande. Min ka soobee ka samakala ko ɗum ɗo woni mi fijiraari gila paykuyaagal lan. Haa mi njanɗi. Kam mi on ɗo goɗɗo lannditaaki lan fenaande. Si goɗɗo jokki wowli lan to wata ɗum ɗon rewe. Goɗɗo alaa Ittu hunduko, habbo tun Gulo, habbo mi yewta ma, ittu hunduko ma kon fese programme ji an ɗi. Fii Alla hooti annabiijo. Miɗo hersa ma non ɓay ko a debbo. Miɗo hersa ma ɓay ko a debbo. Penaale ɗen, yawgol fenanammi, a mokoba, yawgol fena penaale hoore yimɓe. Ara jooɗo inna oɗa no wowli mi, oɗa mi wowli, mi yiɗaa goɗɗo wowlitana. Ndaaro, na onon tun waawi hoolugol goy. Ɓay miɗo waawno jogaade hunduko kon hannde, ta wowlu. Hay mi hiwri on hannde kadi lancela hunduko. Gasi. Ko waawɗon ɗo, ɗo wattere mon debbo, yimɓe ɓe no bonnanginde nden, hiɓe Ko haaju am. Est-ce que ɗum ɗon ko onon no manki, hino manki. Onon ɗon manki few. Ko innde ma bonna. Ka ɗum ɗo ko haala maami. Ɗum ɗo wata ɗum ɗo fillito dey. Si tawino non na sonnaajo, mi yewteteno ko jari. Min hinaa mi ɓen.